Hamuna, songon dia situasi ni sian dongan sahuta STM Marsada ate. Alai molo hupamanat hami nuaeng di tingki on, udur do hita saluhutna dison. Mauliate ma di Tuhanta. Saluhutna pandonganionna di pardalanan ni ngolunta tarlumobi ma mulai sian manogot ni ari naung dipaloas hita di naung mamungka mamuhai ulaonta di ari sadari on. Tarlumobi sahali di naung mangudurhon anak dohot boru ni huria i tu bagas jorona, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon i. Anggiat ma tu angka ari na mangihut on gabe sada keluarga sitiruon nasida di tongatonga ni keluarganta, tarlumobi di tongatonga ni masyarakat, suang songon i ma nang di jolo ni Tuhanta pardenggan basa i. Jadi dohononnami ma songon hata las ni roha ate, las ni roha sidohononnami tu hamuna, siala gok las ni roha do ulaonta di ari sadari on. Huhut hatindangkon hami do i di haroro ni angka undanganta, tarlumobi undanganmuna, gok las ni roha nasida di na laho mangolophon ulaonta di ari sadari on. Alani tapuji ma Tuhanta pardenggan basa i di saluhutna di naung mamasumasu ulaonta sahat ro di na mangujungi pe annon. Sai tongtong ma Tuhanta ma na mangalehon damena, dame na sumurung i tu hita saluhutna. Asa anggiat boi bolas tutu marture di bagasan las ni roha ulaonta on. Alani ma di hamuna hasuhuton bolonnami, hasuhuton paranak. Songon na hudokkon hami nangkin, dison do hami, dohot do hami di na laho mangkalashon sian dongan sahutamuna. I ma ulaonta di ari sadari on. Suang songon i do tongtong di pangurupionnami sian dongan sahutamuna. Songon dia pe amang, songon dia pe inang, songon dia pe di hamuna ianakkonnami si Andre dohot parumaennami inang boru Hutagalung. Songon dia pe annon na boi tarpatupa hami di na laho mangkalashon ulaonta di ari sadari on, uli las ma rohamuna. Sian dos ni rohanta do i sian dongan sahutanta, songon naung tapatupa songon liat di tongatonga ni ulaon, baik di na pangoli anak suang songon i nang di na pamuli boru hita sian tongatonga ni angka ianakkonta tu angka ari na mangihut on. Alani ma amang, dohononnami ma songon hata pasugabe sian hata ni situatua na mandok, asa anggiat ma tutu tu angka ari na mangihut on di tangiang pangidoanta, tibu ma nasida dililiti andorna, asa gabe dapot tong las ni roha hita tu angka ari na mangihut on. Asa dohononnami ma songon hata ni situatua na mandok, asa andor halumpang ma inna tumogu lombu, talipasa andor hatiti ma tumogu horbo. Di hamuna hasuhuton bolon, anggiat ma tu ari na mangihut on di tangiangta saluhutna, ditangihon Amanta na martua Debata, asa tongtong ma hamu nasida gabe dipasupasu Tuhanta, dililiti andor nasida, asa situbuhon anak riris dohot boru torop, donganmuna ma i saur matua. Asa andor halumpang ma tumogu lombu, talipasa andor hatiti ma tumogu horbo. Pengpeng saur matua ma hamu tu angka ari na mangihut on, tumpahon ni Amanta na martua Debata, patogutogu pahompu, jala sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. On pe suang songon i ma nang di hita punguan STM Marsada ate. Boha, adong dope sian hita na naeng pasahathon hata, sada hata ma hita, mauliate ma, antong hupasahat hami ma tu ketua. Langsung ma. Jadi dohononnami ma, asa sititi ma inna sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Songon dia pe na boi tarpatupa hami di liatta, suang songon i dalannami di na laho manumpahi ulaonta di ari sadari on. Uli las ma rohamuna, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Amang pandenami. Gabe ma.